Shwmae pawb, Elizabeth sy yma eto, ac heddiw byddai'n ddangos i chi sut i wneud omlet veganaidd. Felly, ar gyfer y gydew, byddwn ni angen 1 cwpan o lawr gwmpus, 1/4 cwpan o hadau llun man, ac cwpan a hanner o ddŵr. Hefyd spices, beth bynnag ych chi eisiau, byddai i ddefnyddio garlleg, coriander, pupur, nionyn, mwstard, cwmyn a thurmeric ac hefyd halen, ac rhoi nhw i gyd i'r blendiwr a cymysgu nhw. Y peth nesaf yw'r llenwad. Dewiswch llysiau ydych chi'n hoffi. Dwi wedi dewis nionyn coch, hanner o courgette, pupur melys coch, brocoli, asparagus a bres eich eiliog. Torrwch nhw mewn darnau pryd bynnag ydych chi'n hoffi a coginio nhw mewn badell. Byddai'n ddangos i chi sut i wneud yr omlet mewn 2 ddull gwahanol. Ar gyfer y ddull cyntaf, byddwn ni'n coginio'r gydew ar ei ben ei hun. Felly ar gyfer hynny, os oes badell nad yw'r pneunig gyda chi, does dim angen ei ddefnyddio olew. Rhowch tua hanner cwpan o'r gydew i'r badell, ac taini fo i orchuddio'r gwailo'r badell. Ginio munudau ac trowch ei ddosod ar ôl hynny, coginio munudau arall. Ar gyfer yr ail ddull, byddai'n rhoi'r gweddill gydew i'r bolau'n gymysg ac cymysgu fo efo rhai o'r llysiau dyn ni wedi wneud ar gyfer y llenwad. Ac wedyn byddai'n coginio fe yr un ffordd yn y badell. Ac dyma'r dull cyntaf wedi gorffen yr omlet cyntaf. Dwi wedi cadw tipyn bach o'r courgette ar gyfer addurno'r omlet yr ail omlet. Felly byddai'n rhoi nhw i'r badell cyn ychwanegu'r cymysg. Nawr, i weini'r omlet gyntaf, byddai'n rhoi llenwad tu fewn i'r omlet ac hefyd tipyn bach o'r coriander neu ryw fath o bethau ffres ac hefyd mae'n wych efo hummus. Yr omlet cyntaf yn barod. Mae'r ail omlet yn barod hefyd, felly i weini rhoi fe i'r plat a hefyd yr hummus ar y ben ac beth bynnag arall ydych chi eisiau, fel coriander neu bethau fel yna. Felly dyma'r omlet mewn 2 ddull gwahanol yn barod i weini, i fwyta, a gobeithio byddwch chi wedi mwynhau, a tan y tro nesaf. Hwyl am y tro!